Ech wollt Iech fir d'éischt emol begréissen, datt Der heihinner komm sidd op eiser Pressekonferenz, wou de Gary Diderich an ech selwer e puer Wierder wäerte soen zu deene Mesuren iwwert de Logement, déi d'Regierung d'lescht Woch da presentéiert hat op enger grouss ugeluechter Pressekonferenz, e bëssen an engem Hauruck-Verfahren d'ailleurs, wou dann och de Luc Frieden do dobäi war, plus de Finanzminister an de Logementsminister. Kuerz drop si mir als Deputéierten dann och geruff ginn, fir an innerhalb vun 3 Stonnen an der Logementskommissioun ze sinn, wat e bësse scho speziell ass, virausgesat et hat een näischt aneres virgesinn. Mee bon, dat ass egal. Et ass e bëssen eng Aart a Weis vun der Regierung, fir u sech PR-Aarbecht ze maachen, dat op Käschten och ënnert anerem vun der Chamber. Mee soit. Ganz iwwerrascht ware mer net. Eng ganz Partie Mesuren, souwuel am fiskale Beräich wéi och am renge Logementsberäich, sinn dunn presentéiert ginn. An de Luc Frieden huet méi wéi eng Kéier, ech weess net méi wéi oft, vun engem neie Schwong geschwat, ënnermauert mam Gest och nach, fir datt d'Leit et gutt verstinn, datt et en neie Schwong ass. Wann ee sech awer déi Mesuren ukuckt, an dat hu mer jo och an deenen Deeg dorobber innerhalb vun der Lénker gemaach, an ech menge jiddereen, och an der Press ass jo schonn analyséiert ginn, da mierkt een, datt deen neie Schwong awer bei wäitem net fir jiddereen deeselwechten ass. An Ugefaange mat der Kategorie vun de Leit, déi mol net dovunner dreeme kënnen, iwwerhaapt eppes ze kafen, eng Wunneng oder ze bauen, dat heescht d'Locatairen, do léisst de Schwong ganz staark op sech waarden. Do gëtt et dann eng kleng Adaptatioun, wat de Minimum syndical ass vun der Subvention loyer. Par rapport zu den Tauxen vun 2020. Dat ass dat eenzegt u sech wat geschitt. Plus nach, wann een da Kanner huet, da kann een och nach 40 Euro pro Kand bäikréien. Und das war's. Dat heescht, dat sinn e puer Grimmelen, déi d'Locataire bäikréien. Kéint een och nach laang iwwer d'Subvention loyer diskutéieren, iwwer hire Prinzip, iwwer d'Eligibilitéit, d'Méiglechkeet iwwerhaapt am Genoss vun der Subvention loyer ze kommen, wat jo och indirekt eng Subventioun ass fir d'Proprietären schlussendlech, well déi Suen, déi landen dann do, an dat mat Steiergelder. Soit. Dat heescht, de Problem ass deen, datt fir déi heite Regierung, fir d'CSV a fir d'DP ass de Logement, bleift de Logement e banale Wirtschaftsberäich wéi en aneren a kee fundamentaalt Recht vun de Leit, sou wéi dat d'Educatioun ass, sou wéi dat och d'Gesondheet ass. Dat eenzegt fundamentaalt Recht, wat schengt ze gëlle fir dës Regierung, dat ass d'Recht vun de Proprietären, vun de Promoteuren am Logementsberäich weiderhi kënnen ze wirtschaften. An dat natierlech op Staatskäschten, well et jo mat Steierkaddoen gekoppelt ass. Da gëtt et nach déi sougenannte Mëttelschicht, dat heescht u sech déi Leit, déi vläit d'Méiglechkeet hunn, en Haus ze bauen oder ze kafen oder ze verkafen, well se eent hunn. Mee meeschtens sinn déi Leit och nach ëmmer lounofhängeg. Do fir déi si jo och eng Partie Mesurë virgesi ginn, mee déi wäerte verpuffen. Wann ee sech dat e bësse besser ukuckt, déi puer Suen, déi se kënne vläit kréien iwwer de bëllegen Akt, deen nach méi bëlleg gëtt zum Beispill, oder iwwer d'Méiglechkeet, Zënsen ofzeschreiwen oder subventionéiert ze kréien an esou weider, dat wäert u sech d'Verscholdung vun den Haushalter net wett maachen, wann ee sech ukuckt, wéi d'Marchéspräisser souwisou sinn. Dat heescht, dat wäert einfach esou verpuffe fir déi Kategorie vu Leit, quitte datt d'Regierung wollt eeben dat och wahrscheinlech esou verkafen, fir, dat ass jo och en Deel vum Elektorat vun der csv a vun der DP, oder potenziellt Elektorat, fir ze weisen, hei mir maachen och eppes fir Iech. An dann schlussendlech wäert awer och net vill erauskommen. Dat heescht, mir kommen u sech bei deenen eenzegen, déi wierklech dovunner profitéieren, vun dëser Regierung, dat sinn dann d'Kollege vun der Regierung, d'Promoteuren an d'Groussbesëtzer, déi mat Steiergelder dann awer och gefiddert ginn. Allerdéngs ass et e bëssen interessant ze gesinn och, datt jo verschidde Steiermesurë gemaach. Do sinn der zwou, vun deenen och de Kandidat Luc Frieden scho virun de Wahle geschwat hat, den Amortissement accéléré plus och nach de Carteau op d'Plus-valuen vun de Venten. Dat waren déi grouss Ukënnegunge vum Luc Frieden, wou jiddereen och scho gesot huet, dat doten, dat gouf et schonn, dat gräift net, dat wäert strictement net dozou bäidroen, datt d'Präisser erofginn. Bien au contraire. Majo, wat och interessant ass, dat ass, datt u sech déi Mesuren op engem Joer begrenzt sinn. D'Regierung seet, dat hätt domadder ze dinn, datt si wéilten e Schock u sech provozéieren um Marché. Mir mengen awer, datt déi Kaddoen, zumools zum Beispill de Carteau, dat wäert da limitéiert sinn dës Kéier op dësem Joer, dat wäert näischt bréngen. Ausser wat kéint geschéien, dat ass, datt zum Beispill kleng Proprietären, déi eppes wéilte verkafen an déi sech vläit soen, dat ass dann eng Aubaine, da kann ech dat kréien. Carto, dat ass dann eng Aubaine, da kann ech eppes verkafen. U ween wäerten se dat verkafen? Ween giff déi Wunnengen, Albauten, Albauten verkafen? Ah ok, schenken net. Verkafen se dat ma un déi, déi d'Moyenen hunn, esou Saachen ze kafen, dat heescht justement erëm eng Kéier op d'Promoteuren, déi domadder dann och hir Immobiliereserv kënnen erëm opstocken, hir strategesch Reserv u sech kënnen opstocken. Dat heescht u sech, déi Mesure, déi wäert erëm eng Kéier eng Mesure si fir schlussendlech d'Promoteuren, wann een dobäi bedenkt, datt och schonn d'lescht Joer d'Autorité de la concurrence de Promoteuren jo ënnerstallt hat, datt si kartellméisseg virginn, datt se sech ofschwätzen, fir u sech hir Reserven zesummen ze konstituéieren, da muss ee sech wierklech nach Suerge maachen iwwert déi Mesure, quitte datt se op ee Joer limitéiert ass, an dorobber kommen ech nach zréck. An dat ass dann wierklech Dat gëtt also déi Akkumulatioun fir d'Propriétairen, fir d'grouss Propriétairen, fir d'Promoteuren, gëtt mat de Steiergelder finanzéiert. Dat däerf een net vergiessen. Mir mengen awer och, datt d'Regierung ganz genau weess, datt déi Steierkaddoen, déi se maachen, strictement net dozou wäerte féieren, datt d'Präisser erofginn. Esou geckeg si se net, jidderee seet hinnen dat. Ech mengen esouguer, datt den Här Roth, deen net op de Kapp gefall ass, dee relativ, mengen ech, souguer ganz gutt Bescheed weess iwwer Steierpolitik, dat ass souguer säi Beruff gewiescht, iert e Finanzminister war, datt se gesot krut hunn an datt se wëssen, datt dat net dozou wäert bäidroen, datt d'Leit erëm méi abordabel kënne wunnen. Mee de Problem ass just deen, datt csv an DP, déi hunn hire Kollegen eebe virun de Wahlen eng ganz Rei Kaddoe warscheinlech versprach. A lo si se da an der Regierung a lo musse se liwweren. A vue datt se wëssen, datt de Risiko ze grouss ass, datt et komplett derapéiert, och fir d'Staatsfinanzen engersäits an anerersäits, datt et nach zu enger méi grousser Konzentratioun vun Immobilie wäert kommen an den Hänn vun e puer, hu se dat op ee Joer reduzéiert. Ech mengen, dat ass eng Liesaart, déi mir op jiddwer Fall hunn. Ka vläicht eng aner sinn, mee ech mengen, dat ass dat, wat éischter op der Hand läit. Dat ass jo och schonn, déi Mesuren, déi si jo och schonn op Logementsdëscher beschwat ginn. De Logementsdësch ass jo ugekënnegt ginn. Ech mengen, dat ass éischter fir d'Galerie wahrscheinlech, fir esou den Androck ze ginn, datt een op d'Leit lauschtert. An da komme se mam Gimmick, mir wäerten och nach Jugendorganisatiounen alueden, da kënnen déi och hir Meenung soen. Mee souwisou wäert d'Regierung weiderhin esou fuere wéi se wëll. Mee ech mengen, déi Mesuren, déi si schonn op Logementsdëscher diskutéiert ginn a wahrscheinlech decidéiert ginn, wahrscheinlech virun de Wahlen an engem Restaurant zu Monnerech. Do gouf et e Logementsdësch beim Här Giorgetti. Wahrscheinlech gouf et aner Logementsdëscher, vun deene mer net Bescheed wëssen, déi vläicht e bësse méi diskret waren. Mee ech mengen, do gëtt déi richteg Politik gemaach. An ech wollt nach zum Ofschloss soen, et ass keng Fro, déi Politik, déi gemaach gëtt, ass keng Fro vu Kompetenz oder Inkompetenz vun der Regierung. Dorëms geet et net. Et ass awer eng ganz selbstbewosst a kloer Fro vu politesche Choixen. An d'Regierung weess ganz genau awer, wat si mécht. Si favoriséieren déi, déi scho vill hunn. An dat ass och d'Clientèle vun dëser Regierung. Si sinn de politeschen Arem, csv an DP, si sinn de politeschen Arem vun de Promoteuren, vun de Groussproprietären a si hunn do eppes ze liwweren. Déi schaffend Leit, all déi Leit, déi lounofhängeg sinn, Déi kréien nach e puer Grimmelen, fir datt se iergendwéi nach iwwer d'Ronne kommen, quitte datt et souguer net wäert duergoen, déi puer Grimmelen. Mee dat war et dann och. Firwat kréie se vläicht nach e puer Grimmelen? Well d'Regierung et weess, ech mengen, d'Regierung weess et ganz genau, datt et brennt zu Lëtzebuerg. Déi Logementsproblematik fänkt un, fierchtlech problematesch ze ginn. Et brennt a si weess och iergendeng Kéier, datt d'Leit capabel sinn, wierklech ze protestéieren. An et ass, et gesäit een, datt d'Leit jo ganz kloer verstinn, wou de Log, wou de Problem ass beim Logement. Se wësse ganz genau, datt et mat der Spekulatioun vun de Promoteuren ze dinn huet an esou weider. Ech mengen, dat läit, dat gesäit een ëmmer méi. An d'Regierung wäert wëssen, datt d'Leit Rose ginn eng Kéier a si wëssen och, datt déi Responsabel, politesch Responsabel, ween déi politesch Responsabel sinn, awer ween och déi ekonomesch Responsabele sinn, dat sinn d'Promoteuren. An da versicht d'Regierung nach e bëssen ze gestikuléieren, fir den Androck ze ginn, datt se sech Suerge maachen ëm d'Locatairen, mee leider wäert dat net de Fall sinn. Voilà, ech ginn dann elo dem Gary d'Wuert, fir iwwer aner Mesuren ze schwätzen. Merci David. Léif Press, ech wéilt dann och op de Paquet Logement do agoen, wou eben eng ganz Rei, quantitativ gesi vill Mesuren dra sinn, ronn eng 10, a wou een, wou een e bëssen den Androck huet, do, do gëtt am Fong vill, vill verstreet, fir, fir am Fong de Leit am Endeffekt Sand an d'Aen ze streeën, well et gëtt esou gemaach, wéi wann do, wéi wann een do wierklech vill willt bewierken, vill am Logement willt weiderbréngen, mee am Endeffekt Wann een den Detail kuckt, da mierkt een, dass do näischt wierklech do ass, wat reell eppes un der Logementssituatioun op jiddefalls ännert. Et gëtt esou gemaach, wéi wann et giff drëm goen, dass d'Leit bezuelbar solle wunnen kënnen. Et gëtt esou gemaach, wéi wann de Staat hei volontaristesch mat considerabele Moyene willt agräife fir e Marché, deen dereguléiert ass, do aus enger Kris ze bréngen. Et gëtt gemaach, wéi wann et ëm d'Bauaarbechter giff goen an ëm d'Handwierk giff goen, datt en déi rëm Aarbecht kréien. Et gëtt och gemaach, wéi wann iergendeen, dee bis elo kee Prêt kritt hätt, an Zukunft giff e Prêt kréien, respektiv datt iergendee kinnt wunnen, dee bis elo net konnt wunnen. Mee giff et wierklech hei drëms goen, da giffen déi Leit méi héich ënnerstëtzt ginn duerch d'Aide individuelle au logement zum Beispill, wéi dat bis elo de Fall ass. Mee am Géigendeel, also am Enn, dat gëtt awer net gemaach. Wat gemaach gëtt, dat ass, datt méi Leit Accès kréien zu deenen Aiden, mat méi héije Revenuen, awer, an déi kréie vläicht e Prêt, well se méi héich Revenuen hunn, da ginn herno vläicht méi Aiden ausgeschott. Awer déi Leit, déi iwwerhaapt kee Prêt kréien, déi Déi ginn eidel aus bei deem heite Pak. Déi eenzeg, déi do e bëssen eppes kréien, dat sinn d'Locatairen iwwer d'Subvention loyer. Dat ass eng Plooschter, hu mer vun Ufank u gesot, dass d'Subvention loyer eng Plooschter ass. Et ass besser, dat gëtt elo gemaach fir déi Leit, wéi wann et net gemaach gëtt, mee et ass keng Léisung. An am Endeffekt landen och déi Suen ebe bei de Proprietäre vun deene Wunnengen. Giff et wierklech drëm goen, dass se Leit trotz deenen héijen Zënsen iergendswéi méi Accès kréien op Prêten, da wären hei nei Mesurë komm. Et sinn awer keng nei Mesuren hei dran am Fong. Et sinn al Mesuren, déi recycléiert ginn, wou Plafongen élargéiert, also ausgebaut ginn, wou méi Leit dofir eligibel ginn oder puer, puer Euroe bäigesat ginn, wéi beim bëllegen Akt, déi 10.000 Euro, déi derbäikommen. Mee u sech ass keng wierklech nei Mesure do, ausser vläicht de bëllegen Akt fir Investisseuren. An do gesi mer, wou et higeet. Et, dat een hei gëtt am Fong Suen an de Marché gepompelt, fir datt de Marché deen dote Problem soll léisen. An am Fong wësse mer, datt de Marché am Logement kee Problem wäert léisen. Dat hunn déi lescht Joerzéngte gewisen. Den neie Luc hat nämlech och versprach, wa mer vun neie Mesurë schwätzen, hat hien net versprach, mat de Banken ze schwätzen? Wéi eng Mesure ass hei dran, wou mat de Banke geschwat ginn? Keng. Grad esou widderspréchlech sinn d'Mesuren, wann et ëm d'VEFAen geet. Do maache mer nämlech zwou Saachen, an déi widderschwätze sech géigesäiteg. Op där enger Säit si Mesuren dran, déi maachen, datt et méi interessant gëtt, fir de Marché an d'VEFAen ze investéieren. D'Zil dovunner ass jo, bon, ass, dass de Marché dréint, mee d'Resultat dovunner ass, dass d'Präisser vun de VEFAen net ze vill erofginn, respektiv erëm eropginn. An dat ass jo gutt fir de Marché an et geet jo och hei ëm de Marché, wann een dat analyséiert. Et ass awer och eng aner Mesure dran, déi ass, Mer kafen nach méi VEFAen op. Et waren 170 Unitéiten Kaf ginn ënnert der viregter Regierung. Elo sollen der 400 bäikommen iwwer 3 Joer fir 480 Milliounen. Jo, mee wa mir op där enger Säit Suen dra pompelen, datt d'Präisser vun de VEFAen eropginn oder sech stabiliséieren, da maache mer eis et als Staat jo selwer méi deier a méi schwéier verhandelbar, fir déi VEFAen opzekafen. D'autant plus, dass se mer soen, well dat gehéiert am Fong mat hei dran, dass déi, dass mer 50 Milliounen als Chômage partiel ausbezuelen. Dat heescht, mer ginn dem Marché, den Acteuren um Marché d'Méiglechkeet, fir déi Situatioun auszesëtzen, falls se net déi Präisser kréien, déi se wëllen. A mer ginn hinnen domadder och d'Méiglechkeet, dem Stat net fir fir justifiéiert Präisser dat ze verkafen, ouni datt se ze vill no hire Margë kucken. Well do geet et, dorëms geet et am Endeffekt. Vill vun deene Promoteuren, déi hunn déi, an dat huet och de Guy Entringer, Direkter vun der SNHBM, um Radio gesot, Vill vun deene Promoteuren hunn déi Terraine kaf, laang virun der ganzer Präisexplosioun, an déi hunn absolut d'Marge elo, fir VEFAen ze verkafen, fir méi raisonnabel Präisser wéi dat, wat se am Moment ugebueden hunn. Well firwat huet déi viregt Regierung net méi kaf a méi annoncéiert? Ech mengen net, datt dat ass, well se dat net wollten, de Budget dofir war och do. Dat ass, well se, well se wollten awer raisonnabel mat de Steiergelder ëmgoen an dofir sinn d'Verhandlungen net esou aboutéiert, wéi se sollten. Wa mer wierklech willten de Bau, de Bausecteur un d'Baue kréien, dann ass et, a mär wëllen d'Logementskris Léisen. Da gëtt et aus der Perspektiv vum Staat just eng Méiglechkeet, an dat ass, de Bausecteur selwer un d'Schaffen ze bréngen, fir dass en vun där Aarbecht, an net vun der Inaktivitéit am Chômage partiel, mee vun där Aarbecht och Wunnraum schaaft, dee laangfristeg abordabel ass. An dat ass de Logement abordabel. An do hu mär schonn am Februar 2023 e Wunnengsbaupak presentéiert, wou mer gesot hunn, elo muss mussen d'Gemengen, mussen d'ASBLen, et muss en neien Acteur och geschaf ginn, déi musse Personal kréien, fir elo opkafen ze goen, déi Projeten, déi un d'Stocke kommen, an och Haiser opkafe vu Leit, déi se net verkaf kréien an doduerch an Iwwergangsprêten hänken an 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 d'Iwwerverscholdung gedriwwe ginn duerch déi dote Situatioun. Fir déi ass näischt an deem ganze Pak hei virgesinn. Dee Pak, wou mär awer virgeschloen hunn, deen hätt et erlaabt, scho während engem Joer, an dee giff all Joers erlaben, op d'mannst 1.000 Wunnengen esou laangfristeg an d'Abordabilitéit ze kréien. Wëll mat deene, mat deem Personal, wou mär do virgeschloen hunn, wou misst rekrutéiert ginn, dat giff ronn 11 Milliounen am Joer kaschten, fir datt en d'Gemengen personell Ressourcë kréien, datt en ASBLen personell Ressourcë kréien a fir en neie Promoteur public ze grënnen. Hei, alleng bei deene chiffréierte Mesuren, si mer bei 98 Milliounen, wa mer de Chômage partiel dobäi rechnen. Dat heescht, hei gëtt innerhalb vun engem Joer, ginn déi Suen, a mindestens, wëll et si ganz vill Mesuren, déi sinn net chiffréiert, innerhalb vun engem Joer gëtt hei eppes verpolfert, wou mer iwwer 8 Joer kinnten 1.000 Wunnenge schafen an energetesch sanéieren. Dat heescht, mer hätten 8.000 Wunnengen, déi giffen energetesch sanéiert sinn. Dat wären pro Joer 2.400 Tonnen CO2, déi an Zukunft déi Haiser giffen aspueren. Mee amplaz dat ze maachen, amplaz wierklech volontaristesch ze sinn, gëtt, ginn d'Sue verdeelt, esou ganz breet, dass keng Mesure do, déi wierklech, wou ee weess, wou ee ka soen, dat dote wäert wierklech en Impakt hunn, gi ganz breet verspreet an d'ganz Hoffnung gëtt op de Marché gelooss an domadder dem Zoufall iwwerlooss. Et gëtt eng Mesure, déi natierlech net an deem dote Pak vum vun där Regierung dran ass an gëtt, an déi awer direkt en Impakt hätt fir d'Leit, fir d'Locatairen, iwwert déi am mannsten hei geschwat gëtt, an déi och schnell giff wierken, wou een ëmmer, wann ee bauen wëll oder renovéiere wëll oder kafe wëll, dat brauch awer ëmmer e bëssen Zäit, dat soll een och maachen, dat ass jo och eise Virschlag, mee eng Mesure feelt hei ganz kloer, an dat ass déi, fir d'Loyeren ze plafonéieren, dass do, wou mer, wou eng Regierung ouni Suen auszeginn en direkten Afloss huet op d'Präisser, fir déi d'Leit bezuelen um Logementsmarché. An dat ass déi dote Regierung natierlech net bereet ze maachen. An dat weist, dass se se net, dass et hinnen net ëm déi Leit geet, déi am Moment keng Wunneng fannen a se sech net kënne bezuelen, fir ze lounen.